Ish, rok. Tarang ko do. Tarang ni. Mo nini bwsai ni gamsa no? Ani bwsai ni gamsa bo. Oro wngya khe brio se silo tongna. Brio tongna. Miya koita somoi nukha mni bo nungni? 7ta rok nukha. 7ta rok nukha no? Aidro ni do sarini? Sarini nugwi. Sarini 7ta nukha no? Hinkhe je koita dige nuk suikha, bon pakha? 11ta o. 11ta, hinkhe o loge o spas pa tong? O loge o tongnai je metong je kiya tongo, o nukho je hinla. O odung se suyo. Odung suyo. O metong je ni ke nini tma klai? Ani bta okra. Nini bta okra. Hinkhe borok bo jaga pai nunglai phikha, chuwak khe? Jolinda ni nuk sang, bwkrajwk no ro. Jolinda bwkrajwk nuk pai nunglai phi no? Hinkhe nuk sui phuke, o metong je ni ke borok thu? Metong je khe saichung thangma, riyang lai klai tula ang saphali bo. Nini nuk do thuwi? Ang nuk thuya. O, bo nuyana, tuyuna ba thangma bo. Tuyuna bai thangma? Abo khe bono khe klai tula ang sako? Klai tula ang sako bo. Nini bwsai klai tulha, klai di tulkha, bro ba tulkha, ang siya hin sako. Bo bo kuphui dai puo? Kuphui. Kiyang kiyang se mangna ya chwnai siya hin sao. Phaiphla nungni o khalai phaiphla tlani philai je phu. Akha o ang phai khai rko tula. Ni bung kha? Metungsri. Bo para mo? Jitendra para hin salai. Tejendra para no? Hinkhe tabo bo jaga kwthwi klai jemung kha ni bwsai no? Aro mang phale bridge o. Bridge o klai jemung no? Bridge o klai jemung phale. O bridge tola. Nwng tma wansuk tutha sim do, tutha kalum do bwkha khai chung tung. Nini sondeho go. Ang le tumni hinwi chungo, nokha bai se tonwi ya de. Boni salai kle kle ya bo. Tumni se bo. Tugwi oro kokle kalam no? Kokle kalam se bo. Ang phai nai loge ya, belai khaiya na. Hinkhe nwng tobo? Khai khe bo se khaikna. Maro naini chung tung nung, non sai thini no, ma justice naini chung tung nung. Ma justice naini, ani thong sibani ale kotok loro no. Ang kena ya sa sajaya. Ang to samani ba ang sik twi sai twi lalai phabla. Bo emne sorkari ni borok sei. Ang bono onek jotna khai tongo. Nubara sijung tongnai phano thwijani kwrwi ang lupre tongo. Nono twiye tabuk thana o case rok khainai do? Ang le case ma khainai. Pura case ma khainai ang. Tabo nini bwsai je kwthwino prosason pokkhe phaidwi na phika? Police prosason rok. Phaija, phainai phaija. Ang le khobo se manya, ai kwthwi kwthwi ang khna se. Ang aidro tubui manya. Akhai tma ang bono bono bo sarya. Akhai bono he hinja, nini bwai le, nwng borok thang. Mo thik nini bwsaini gamsa se no? Ani bwsaini gamsa apna lang jega phasini ang. Oh. Bo nungni nukha phuo ang gamsa no twi no nukha thom no? Oh, bo, bono no twi nukha thang akhai lungi kangha kangja. Lungi khe kwrwi kha na? Lungi kangha kangja, akhai pen bo aswk no kangha kangja tongo. Jang ya pen kangwi, aswk no kangha kangwi, saka gamsa kang tongo bo. Abo lungi kang tongo, gamsa kangha, kokhong bok twi bo nukha. আয়ো না, এদিকে আয়ো না। ফটো তুলে মা, বইটা তো তুলিবই। এটা রেখার হাত চলে রে, তো ফটো তুললে কি হইয়ে? এটা দেখা লাগবো, এটা রেখার হাত তাই সি লাস্ট তো হওয়া গেছে, এটা আগে দিও। এটা তো আগে করছিও। এ হনো কিচ্ছু নয়। রেখার হাত তাই সি তোরা তো তুলিবই। Oro mo khe, mo hinkhe bo jaga? Mo hinkhe Devendra ni kamo. Tejendra Karbari. Tejendra Karbari. Tejendra Karbari para. Tini o je oro aswk borok bangma, tma wngjak kwlai kha oro? Ngar khe o saka go borok thagwi se. Bo jaga ni phai kwthar berato phaikha. Chwng bo bini siya hai bwi. Thangwi spa mo borok thwinai phai nang chwng thangwi phai kha. Borok thwinai siri sini? Siniya. Siniya no? Onuman brai phuru thamni hinwi uansukmo? Mane miya to, miya no phone 11ta 12ta bisingo wng thangna. Phone 11ta 12ta bisingo. Miya karon sini ko gari chaloknai borok tongo. Borok lai phai phai nuya. Tai dress O kwthwi khe tla de bwrwi? Tla. Tla. Mo hinkhe bo jaga? Mo? Ma para klai? Tejendra Karbari phano. Nini bumung khe? Ani bumung khe Kojendra. Kojendra. Hambai. Tai photo in phatai diyo, sono ma. Borabor di phatai. Photo no phatai ono. ওই তো সাতরাই দিত, ওই তো পুরো দেখা যাচ্ছে। পুরো সাতরাই দিত, ঠিক আছে। ঠিক আছে, এই যে, এই কাগজটা আছে, দেখা যায় গামছা টামছা পুরো। আমার দেশের স্বাদ গন্ধ আমার সবচেয়ে প্রিয়। আমার জয় যেমন দেশের জয়, দেশের আনন্দ মানে আমার আনন্দ। লংতরাইয়ের গুঁড়ো মশলা হোক বা সর্ষের তেল, আমার দেশের প্রোডাক্ট। আর সেই লংতরাই দিয়ে রান্না যখন খাই, তখন পাই দেশের স্বাদের আনন্দ। সবার সাথে সেই স্বাদের আনন্দ ভাগ করে নেবার মজাই আলাদা। দেশের স্বাদের আনন্দ লংতরাই, লংতরাই। রান্নায় তোমাকে চাই।